Foul by jersey number 17. First. That's the first personal foul. Jersey number 11, Jimenez. Ron, Ron. Butin puso. Running violation. Jersey number 11, Jimenez. Jimenez, right side. Steal by number 11. Jersey number 25. Jersey number 11. Second, second, second. Second. Second personal foul. That's the second personal foul. Rebound, Sinila. Sinila nagmamadali. Three, wala. Rebound, Sinila. Jersey number 13. That's the first personal foul. Substitution. What's up? 12:24 na. That's me. That's me. Jersey number 11, jersey number 26. Jimenez. Jersey number 22. Steal. Jersey number 26. Just 14 seconds.